Swasa jiskuru asoko chake tamu entangani iyo mwaka oyo iga bebo ni bandata konya kwe murunga nina ya yo bogimani obokongete mbaranya ora school fees byego ekero bono rakiba bakari gwesaja na kwene kuna bana bawo bachire ase jiskuru mwanyu muri naideli bari bana gokwariania asimambia boni gana goteina bono so ime Ensakia ende tujaka monae na ndokora monae ekero morobiri goja kinse jiga uchikwera kinse jirisa to chabono mambia kodi nditukoria rero abora chiko bita bauti yake sara na utora jigu extend yake ndo chiko thinki kiraga tu extend yake na utora jigu kajinsa inye asirit ko olia lero ikera bono binto mbio njoreria no njoreri goika abiancherane nyare bigo njoreri go mwanju muri na kware ne asenjera ya bene obena into kurubono kajinsa ijo tura jigu kuru murobiri inyorana na manga aenda to kana menesko ya Gusii kuna kubolina osoime yumuroberi kurubono goikatua kuru muroberi na bogote botambe bura tugonyara kubori TV ya karoso ko nyomba mwao ikyani mete bono nayo kwiroberi gojia seke bago kiao kielitugo nigo bogote biga bono kwenda wika sense meri iye mitandao digital na boko genda sense mo yao yesimi yao kwa igora kwenda sense mo ya Facebook atonyora Ndizi TV News Digital boigo asense mo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News okonya jinga kya na boto tweet konde karengeli kiao ni gotokiari ndikita kirenza gwetera sena mbera sikini yoro bototenga kikwa bange ditkuriao nandenga kikwa bokire kerodi ditkuria Alhamisi ditoereru na ndiligi ya kabisa semambi ya boni rere baro kwari ni asenjera ya bene karochu shouta akwene kuna mariogine jibichago chira asenjera ya bene funa botamberiane Brighton Makoli bia mono wakire sawa tuanjire twekire ase studio mambe ngia bano mwanchu muligereria andonsia soberete kero twekire gase studio tukumanya mange ali agende tokoreka sense ya Kenya tumanyete nga back to school negenderete tumanyete ogusira kwayo mwaziri oyo lengo mwaziri wechisemi banta bange nigo bakumeretie ogusira kwae kurende twatebete korwali tukuligoro no wancha kwa Nyasaye obugima wika ogenderere kero twekire ase studio na mange togendete kwariganiria semambe yabono egere tuchigusangamo naye asenchira yugwikirano kulinda sibono iga andonsia simobereta mashabiki wetu kurwa team diaspora team apana kosa team following twabariganirie bene asumurubiri yo bweli tukoli Alhamisi nyora Alhamisi ne yelichi kekere koragense monenusu magani tona ba gucho gwikase studio egere tukwanira mange ali aliete ira twali gukwanira angechi wikibere chairire obono tubaise sukana ende buno mintago tebirie litkolia lero na botoragendereri umurubiri bw'Ensakia kempaka chinsa giteiga osengencho yamangana abire atatu utajionea igabona tubaise gusuka kurwa Ndizi TV bwansubo mu Gusii Felicitas Nyanchama baba good morning nimaite bono back to school mode Eric Baraza nera kongakera korwase county ya 047 kure county ya Nairobi asa agendrete koba asante twaralitikuligia na ende tuirira maiga sabanchi begeta seni kya Ndizi TV Kennedy Mirieri Gisemba oyo neri shabikire kuro diaspora munyakirogo otereneta mashabiki onse kuro diaspora aliago tumachi ujumbe guchage gase studio ntolikumwe bajare di mtoto wa jirani ntolikumwe ba Fenyumbaso ntolikumwe ba Joines Kangina aka Euphemia Amona Vitange mwensipi tuwabaliganiria somurubiri bw'Ensakia bila kumsahau David Kimori na mashabiki onsi kurwa timu diaspora nyasimia ndonsia soberete bwakire buya sagini kura chinsema chinyali bali masaba Keystone Chari kura chinsema cha menyinkwa mashabiki to kurwa Raganga mashabiki to kurwa Nyakoe mwensipi tuwabaliganiria senchira y'ubwikirano olito kubaterana komo kwene kyangama lyogia kuchira senchira y'ubwikirano watonyolira gwetera senchira y'emitandao nyo wasokire kuru nyomba nigakoruka producer Joshua Auta tukubaterana mto Brighton Makoli morobele no makonkigima bw'Ensakia yo chakira bonoiga mpaka chigo chokoraganga chinse sato chinse nyechie mambe yabone go karibu sana egento gukora bono no gututumira cyujumbe egento gukora kututumira ujumbe ato tenga kikwa bokina kirobere diritko liao liabene asiki bakya yakira ditukura lero ni Alhamisi chichiro cheto bari bakona chichiro gaite babokira nena asejiro ite daraja mbili mwasoiro rekera ene mokore obonchuria saro mondo namboro dina ayenero tumia marieta tato kiara sara tumia sara nyarangi ontita na Joshua uta wede Joshua nene na abira utumia watumia tatu nenya tumia abe ngiye kogera gamote irende na be kobwatia ekiagara njembe kaya na tatu abera abe tamba grande marieta ndiro konyo atari kurai
Ona buna nchengoro Brighton ndagira makori na bego ya tambe yake lakini na haya ya Goraim Bwango Sara Nyarangi Ontita karade bona Joshua na bwa thiri ndika diabu lakini ndari kutumia tatu ona ndende kaya kama thina ya nanje nimbwa tatu lakini ayane na bakumajiko babuna ngorikale Brighton ndagira makori nwete na rende oikanchora abere lakini aye na bochora abere usatatu karade dabauti dabauti nerororo iriko genda yani iriko enda rioka Sara Nyarangi Ontita yani abwatreneti ago sound so perfect aye bono medena na bokobeka mbakane Sara Nyarangi Ontita paraza Injevona injena Brighton ragira makori ono nande menderi yakane ono nalina asali ragira umwaka kwaterieteri twagasomere nga ebunda ya ragira gatabu kelbia kare sana ebunda ya ragira ekia ngoro kuna ragira ni tigre ya yono mancho mulena otana Brighton ragira makori kipenda anya bende since 1972 Joshua ere nabago choto tebilia eri agatigati igo bono tugenda mwasubwa mbia mona sengenje mwabukire bono mambenya saba nchire mwasoire asomorobulio bwenza kyango chitolego so check tumanyenga tuko na nani ndani ya show nyora naende ebesa nerororo ntwadaro chenge bese kurko marieta mangi sana nerorora asomorobulio yoiga igo bono tobese kugomaye kyagera ngochitolego radio mobui bweli tukolia lera asomorobulio bwenza kyabantu mbagende tukwebwera lioka litkuligoro Evans mongwano likorwa Evans na nyartko ba ga kwebwera litukoli igoro shilingi chiri bikome igo bano na heto tigara magega chaka gutuma mapema mbya yende ase a pay bill number ase M-Pesa ogenda lilipa na M-Pesa pay bill number lende business number okubeka 515450 amount okubeke mia ya moyoka epine yago egero chaka gushiriki korobone gamana to chakire show by the end of the show nyorenga kwa shirikiri maramange egero bomu bweli tukolia lere goma ntobaisa gutuma ego mwanchu murigelia litukore goro ntwase moroberi wensa kyantwa Evans Kinanga Evans Kinanga ne robwete litukore goro karanya diga kubwa jiri ukomia sema ambia bona go geta gasasiri akina mwanchu maningirendo tabera mu bweli tukolia lere ngento karuna Sara otebiri ngenda sense meli ya M-Pesa lipa na M-Pesa baby number obeke 515450 karokwa bekire lende kiyo galgi gusaba county name obeke Ndizi karokwa bekire Ndizi ngo gusabere amount jibesere ngo takubeka beke miyamo endeke gusabe bin beke bin yao bonotoma chikabe o motanga nibwo kubeka bese ye okubeko konge etoju gukoro mu rubiri nabo konyorana kwa bero mubui asemambi yaboniga nayo nyore 10000 chwese either den yerana kwa ine draw yakaruga kwa toka naye nebese yao kwayo den te yabo de na ya kora den ge den te yes akuna deni eyunebese ra okonye tabetenga miatego okonya bono iga oruere kurambaka keroka oika mo conductor tenga menta shilingi 200 use 300 lakini miyo nabeko okonya bwenyore shilingi chiri bikome komana tutigara magiga ekero murubuli yogere togendra gukwenyoria karo togendrete kulinda sebono tutete kurenyora mashabiki bali batutumire jumbe chabo gwetera senchera ya online Ndizi TV News digital sensema ya Facebook nabego YouTube na Australia Ndizi TV News nena paneri gorabu ase Brighton gorabu ase TV yao nabogo tumeka ngere kyao gwetera senambe yo studio Brighton yatasoma kwa mpigo tena maridadi anaboko nyora Sara Ontita ase ensemo ya Facebook noyo minto Brighton makoli tarachicha na roli kiralia otebanga lero na Alhamisi ngaimoke bwaterete igo bano mwanchu murigeria tubaisa gotigo maega bya kabiseka dode kwa nasense media check gonete gatura ko nyori goro ye baby ega nto kora kiro kibuno roja city bya wabo mwanju murigeria ni gona abu yao ya M-Pesa genda sense meriba na M-Pesa baby number beka 515450 inere baby number karwa chira ngo skoro go jibosi manje muri bono beka account name yakubori account name beka Ndizi NDIZ karwa bekire I NDIZI
nande bono gotebere na amount ni rengo kobeka turikobeka elibu turikobeka chimibere emiemo yokokobeka bono batarende beka emieyo bono ninki okora next ni bini kusaba yao eyere siri yao weke kerwa bekire bono send kerwa send okwabeire ogati abali batakire kubwa chibese je situkure kere dire koru abeko nyora na echemima na Joshua na Mukaya na Beatrice na Nyanjama abako nyora kwebwere chibese je simambia bone gende kushiriki kuna ibnincherendere biya mono sana kero washirikiri kwabere gati ababwe kero meta ababonsta yare nababwi kuri ndo ikatuchiko nyoroyomo igobono gweso iri aseli bagali kirano lyakobomo bwi ati gatogenda se chujumbe bono mambia tumanyenga mbarabia babagendre tukutubwatia asumurubili Ensakia ndoche yo beshaye koro chinsemo cha nyanguso nerelisha bikiritangani kobogolike karangari kyae wetera Ndizi TV News Digital indoche kiongozi Safanayo Onserio agoteba good morning from Riana Bunchari hawa kama kawa high five to you Kiraita Zablono mwana ebeste korobo basi masige giasaiga na otora mpaka omwelio yono mogeni kabisa karibu sana Kiraita Zablono mwana ebeste maybe kwamboka watching akabeka maisonga na alire tikegima from 966 to 254 Ndizi ndani morning Mungu ni mwema kila wakati 966 Toteban Saudi Arabia asante Endo Radio bagoteba ngatuko ndani John Kebati asante agoteba bwakire bya andonsi ya soverete Moses Omwega agoteba watching live from Keroka biamono sana kwa abantu bakeroka lishabikirito korwa Nyangongo Kemi Sophie Motangi no mwana Joy ni maitenga mbangendete kubwati murobere nagendete kutuligereria gwetera senchira yemitandao ya Ndizi TV News Digital Jared Orure Matureti kuranya chichi nere chinsemo cha Kimera Ward ogetutubwa masaba agoteba no alime Thomas Saboke nera agoteba kura chinsemo cha Dagoretti South watching live hapa NHIF Upper Hill community. May I wish my family members oyo kwa Jacqueline Machoka kwa Kisii School Gladwell Nyamecheo Primary Kenyanya Flavia Kerubo Happy Kids Junior Waithaka area agoteba na wapenda sana hata nyinyi kwa studio Ensakia atutoki kabisa mnatoka mnakwenda wapi maybe kwa mboka boy agoteba mama Anna Nyaboke baba watoto Dagi Onyego Blessed Mom Vincent Maturi Stella Onyari Team Risky Team Diaspora Team Vision Group na mashabiki wote ndani well represented from Dagoretti South whatever morning Ensakia team. May I also wish happy morning to your work to you. Your work is perfect even in opinion poll shows you are the leading team. Ensakia Sarontita and your colleague Brighton Macaulay be blessed. Oyago tulikerokoro chinsa mcha Dagoretti agotebanga opinion ya ekera akolite bagotebanga Ensakia Sarontita na Brighton Macaulay ni mambo yote. Edwin Omwenga koro Kajiado present agotebanere no ali masumurubulio. Opinion ye yuti galeko baiga sengencho na maene Ensakia. Kabisa. Babu kubwa. Tesuka. Ambia kabisa. Bono tikanjendigere liga ke Charles Rwangoga tawde na kundani mwalimu yo Rwanga kurukenguzo niko ndani ya show kurubada na Iron Lady kwambukara Van Misuko Jacqueline kwambuka kiri Estelle kurujisa bajijao bas nyabaterere ade amolio kana mamu mwa Omer Nyarangi na Habi ya Ibrahim na bana Clinton Alphan Eugene na Eugene Brighton mwana Valentine ngao na count me in kama kawaida Kevin the Drungi Motondo Pez best tuned Kemisofi Motangi I'm right there with you abana ba minto kurwa Nyangongo Junction bwakire buya Nyasaye no muya otwanjeire twarorire litko lialero imambie ngia asa mashabiki onse Ndizi TV pira kumusahau my daughter Joy mbiamono Kemisofi Motangi kanaleta kwa baime yumuroberio Jacinta Mokaya ade akondani Bonvas Agostino akondani Kirifu Mose nera de ano alime yumuroberio kiongozi Vania Onserio nera de ana bwakire buya Ndizi TV ni kondani kama kawaida Jarzi Nyayemi awadana noonde ime yumuroberio asenjera ya bene kabisa mwanyu murigenda gutuma uchumbe yao goja sister nera awadana mimi ni Steven mimi morning Mimi Steven Ongundi
kutoka Mosora mbiamono Mosora ngaida nigira se bobasi ase ko wodi ya Masige West yes Jacob Agaga ako gamba buno mwe MC we wodi mbiamono kuro sense ya Mosora o Steven Onkundi mbiamono ekaromandira gutubwati asima mbiamono na ikorege ntokora tuma SMS yao wetera sina mbira sa screen hapo tubwata sasa mwe mitandao Facebook Ndizi TV News Digital ansema ya YouTube tonyana Ndizi TV News ikorwa tonyana hapo nabo toma ujumbe yao ochati elinde otutubwe ebwenere buya mwete mambia ekaro kwa rusidi tukulia buya mambia eliko bwenera mpaka maragoba. Asante sana aso gotoroki ngatuko pamoja aso murubuli bwenzake bana mambia ndoche naende Ashley ade Mola lishabikireto tima pana kosa kwa kisema cha Embassy City agoteba ni Eva mwenyewe watching live na wakilisha front door nkuwalegania my lovely mom aka boss lady from Nyatie Kobo Siango Village Joyce Abuki. A wonderful day bila kuwasahau our able presenter Sarah Brighton na Uncle Joshua. Miamana sana soja matata kura front door ay negating security iko chonjo. Miamana mwanju modibono ntutu kwenda sensa ministry ntutu ikororo. Ndo devina na manga ndete kora kana imena isko ya Gusii keraba Kenya ba ndete ko inyora. Nyagosira George Mago yore ngo mwasiri wese mindro miroberi yaye nigege ndrede anekraba wasiri anene bali barenga asiri gym ya Jubilee bali barenga na jikoligi jaye bagendere ne miroberi intoro jera vaire tuju ntwaroje Eugene Wamarwa ntwaroje abawasiri baukwana bali bakabera abawasiri forma CS baukwana na kemiroberi yo egendrede karbate ni bawo kubwa de amate ya jujumago akwena kuna oni guya ase karbawo korage dari korne bade abuna matanga amumuro mwabo Richard Magoa anabawo kwandra bunaro bereri ritsko ya Jumamosi karbato mire team ego chiko kwa wakrisha asa matanga nire double tragedy korende wade na bano rende mbagendete nimiroberi boigo entwaroje umusanio yamagoa yomo orego kwa nabanga konyora baro bereirie kuna jamba ke ticket yari kuchikubarusia se county ya Nairobi kwenda samatanga amumuro mwabe ko nigere kerere kenene sana ekero makweli amagoa jete asinjira mbasukano ya makweli naroro lakini makweli yani gari ngenjira yani ya mbasukano boy kontroja sese media mandamano ba tebire ansemeria simiro moja basingiro de una bono mandamano style bono kwiranere karabaro bakumochumura ibwense dogwira mnuto na ya goikatwira na mandamano elinde na indwe oto sige bigoro ira moro ndingana kwandiri tukorigoro ekirane na umiranete na babwatani ba asimio korwase county ya Nairobi ina raenda tokorekana ime na isko ya Gusii timu ya Shabana litukorigoro yaikorde timu ya Kajiado jigo lisato aseye mego Shabana nene ngenda teko karabu ya ase ense yeito ya Kenya boiga bando ba ere berengerio se ba sire kerengerio ya omwasiri o trade igoro ya bali mu con uniform ya bena konye ba con uniform kolende ba moiro ko bawatena ya abali konya ba beri chikatel eyuere byanga ntutati mangana cartel kurachese moche chi uniform weka sector yeka wane chai wono Kenya nigetegete streamlined egere erungiane tororenga kitoko gendera gusuguma obugimo boiga buya kabisa monje muri tetu anda sensa media studio konde sara redi tukuri liarero ninjiko gotebi ekero kunya kugendera ninjiko gotebi guru ya IQ mete intelligence ninjiko gotebi types akigoro IQ quotient ninjiko gotebi guru type bunye chia quotient ndubwate inye intelligence mama IQ mama nyinge agine jire inye ninjiko gotebi na nire liengia nande ngomwana takere gosomi wiwe najinga gore study inko gotebi ebiro biko nda bino mwanju muriria igoro ya IQ ngo diare na twara IQ lakini ninjiko gotebi IQ ya ere nsasana usere igoro ere sana lakini ninjiko gotebi nye jire ere important so takere gotwara chons igo ngo gotebi toro mwanju muriria ase amange imeyandistimira rubonsumusi toiro bana sasa mumutumo asa mwana ichi study kwa iri neri ntoira natumanya bana about quotients torore neri lirengia Jeff Marube goteba Marube Jeff well tuned in kutoka mashambani Qatar
sakuru kwa mashambani Qatar agoteba noare ime yuni yule mmoja korochinsemo chia timu diaspora nera goteba nagendete kubwatyo murubelio mwanchu muligere twanchere toenda sensomo inde studio kidogo tonyore litangase limo igabire kero tukwirana ntukwire masemo asa magazeti ili tukulelero tugendere kumanyanga nara liaya agende tugokoreka asense ya Kenya igobono tubese gusuka tosuka Ndizi TV ubwansu bw'umugusii maya tichibese nguru kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yukai unokubeka chindunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migilio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe nkwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migilio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yomurubiryo CBC iru mwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abari mubarororo nigo barase kanisa ya prefa ensemo ya daraja 2 wosobari kere email pottershaven@gmail.com boigo nabuku bakesimi asinamba enoti isano na ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano no isatu inye gose enoti isano na ibere ibereyemo kianda isano no isatu isano na ibere isatu isano. Ndizi TV ubwansu
bw'omu Gusii. Bebano mwanju muri Ndizi TV nataka tuere ne korwa sensa meri ende ye studio. Metaka tuajira sensa meri ende studio korati atore maega ye carpet yake antwanya kujadiria nake katoko na twanya na ngobade tore bibere bitete katwara ile joshumete na kitote mwanju muri na Ndizi TV ma ambience akitore batatu. Yeah. Kankora ador joshuri bagaria nero ra kore bintu bya nabi maide urabeka jadibad urabeka kende na ndono magotoere yoni geteke tokoerania ne tokubaterana Joshua uta oyore producer yaito fanda bango bana Joshua bonera ngiathari korore kana mambia arore kana gaiga ikona nde twanyoro muntu manga producer ngana nde tobeke atobeke lakini bonera ko bamaga yechi kamera kwene kwina mariyo gine jibija biago jira sinjira yabe ni gonere niga kera mete ntokwe Entokwebeka na kiokora nangi ibichaino lero na kire mbiga iyo manyayo le maega ne producer nere to magomate neki monto to tebire bichaino balance bia nero ko bintu bia liyo gire ino lero ndirigia ngikiaba nero manya kurigereria ngaki nga interconnect bia egere liyo gire kero mwanchu murigereria bia iko bana without Joshua uta program teko na beko barakinteko na beko barakinteko na into to bento bo na vera algo se teko ba tetera sense media master kina bando bari kire babiri batata absara abadokora bakwanto waso sense media magazeti tumago charara go chorro. Asante ndo chekisto nchari yuno lishabikire itori konki makoro chinsoma cha mamori yange gutukaga alimenyinkwa agoteba abwabo no alime labane onami nelishabikire tukuro diaspora gali mena police Minnesota agotebe mambingia akurense meye. Asante sana labane onami ngatia mashabikiane ntonyolete Joseph Kinyozi nere koro chinsoma cha Ohio United States of America tubate abasipire nontita koro Minnesota tubate Frederick Mititi koro Minnesota yo tubate Kale Mwetu koro New Jersey tugatora Divino Onkeo koro Texas mashabiki mange walibamenyata sense ya US na ndiba kuira chinga kichabo koro atubwatia asumurubuli bwensa keto wakangambia manokira mbia mono mwanju muri tuzo kuira sama kaseti koro ndinyura no morai bwense Dr. Runudo ni gara sense ya Nigeria na enda France boni gara nga sense ya Nigeria Dhaka no walingiri gore garobanya na tena bara ibande bechinse chinde na je musubati Suluhu Hassan bana guru oyo bwense ya Tanzania ga naroje babo Paul Kagame naroje banta bangalia bange igoro ngakwa kwande lakini chiguri ya ina bara basa magasete nene krobara sense meri ya Senegal. Asante Eric Barazago ntebinga good morning. God is blessings to you all this morning. Tuko pamoja watching you today from Nairobi West Prison. Muko smart, muko sawa. Love you guys. Asante sana. Tebia bantu ba Nairobi West Prison kwamba tuko pamoja. Ende batebi Ndizi TV ndio kutamba, ndio kusema. Morobili bwensa kia ndio mambo yote. Asante sana. Asoko ba asumorobili bwensa. Yuna mashabiki alina abandonsi. Uikabu ati morobili bwensa. Kia Eric Barazo yutali tukuchose county ya Nairobi ase mangana official assignments wono no arase county ya Nairobi akulika gote banga noali measomro asante sana. Tuende bano wigasa magazeti ritsko lya rabu na botambe ni ngombate gazeti ya The Standard. Na inchi ni ngombate gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard lingana limamu uriro borito nigoro yogo ichana igoro yogo sira kwa bana bamagoa. Murikiwa gazeti na murikire thena it is shock tragedy of the Magoas na kibono familia Magoa asomwako urioeta no mwako yanyareke konyoreke boke kiranye keroro anne kerondo chumurikiwa gazeti na murikire thena chitariki sano nemo omotienyi oribueta date yani 2022 ekero Alex Nyabera Magoa anyardekago siri obogima bwaya zinze ya US oyu ogochikotugutu agosoko jikweniwa litiko lya Chumamozi ekero yarenge August omotienyi yarenge August mwaka bujirubere ne 2020 yamo nigo aguya Charles
flight captain Judge Aguya Magoa ni gasiri bogi mabuaye asense ya Sweden keranya dekago eniwa janingo mutinyu kyanda tariki 11 mwaka wa 2024 bono ekero yalenga chanwa tariki 2024 omotienyi oyoiga omwaka oyoiga nigo Professor George Omale Magoa neranya dekago siro mabaya se county eri ya Nairobi igobono muri gwaseti na murekerete inaki familia ya Magoa yanyadeke wakwe kiranye kiroro ojakiro mwaka 2021 2022 na 2023 ibono yabeire heartbreak ose yabeira makweli yokosereria ase amate ya Magoa intu junyerera se beji ya gatano nomo na gatano gatete gaseti ya testando mwanju modere no gochani okonene naro jibichekete cyabekire emitandao Chia Magoa na kuma chikona na ringe disturbed akeno ko nyatara ikera makweli aye na ringe disturbed jibije njia ngororo alenge ne okora nendege maringe na bokora na ringe disturbed yake aikara stebieka na bokora mede kero gwikaransa na bokora chisaini okora none kero bwate chinse montra bakora na alero sara talibu yake na kumetie na jibiche rene na boko kumisara ikiara bana bamine kero bagusira aigera bona yo kwebona ningi yabono nigere tragedy ase eamate ya Magoa itukorera barai bajete goika Sensemeria Nairobi kwa emate liliberera na ko kutwara magomba sebale karotora chumurai bo mbwasimiro moja wa Kenya Raila Morodinga atia barai bande baigeta Sensemeri na komwa ngora umongino nyagosira editoria inclusion Dr. Barbara mbachete bakamwa pole ayuna rara sikaseti ati stand recording nigo ere omoichano na ndoboroba no jase ya mateyo krongotikana nelio ni wando chena bono Kenya bawa nige morekerete na nabera chiko iri crazy amangana ye chibasiria bantu bawakana electricity cost ya kera omotinya tujenyerera sebe jakantoro nangi koirera Kenya bawa lende echiko kini na digital gose chiko kini ebese tugwakana kiromotyenyi yokonyora estima osijinguru chestima bono nigo yarenge liberalitindi ekero yalenge liberalitindi na kwemurungania saba bunge kero balengase retreat as a county ya Mombasa usasa Sensemeria ya Mombasa anekero bale kwemurungania bune serikali dera watuka kibese go CDF go just bunge cyabo kolende ekero nogari bwe bunge aigetor Moses Masika Mutangura na natware tomo gutana ngense mona barabwo gati ya barabwo na treasury ekero baigete bakagayana kibese ndangani bano njatumetwe ekero bona ababunga abo bairanire bikaro byabo bya induction byoko ringa kibokore bwabo chiko babone kero chikomenta bari gukora litko lya rero kolende bamentera matukabere bachikokora litko lya Jumamosi kubwatekana ne libera libale tetebuna bese cyabo njira tomu goja ase uchese biganja byabo boigo asikasidi ya distana ne murekerete Sara no manjumurira ngaki bono ekyombekeri cyugosangire bango asensi ya Kenya Revenue Authority kebo bereti gojikwene kuna ngo usunyunta bale abantu bali bakongenere gwakane bango ubona go kongainere na gwakane bango tarakana ekyombekeri cyosangire bango nigo giko murekerete gose nigo kyago togora iri amaiso bana bokira cyo konyora endege kwirege tsusuro egetindi ayuna rara seka seti atestan de page ntangani kolende injikugero chime ngotebi hamange pia monasano yumtu Brighton gazeti ya The Daily Nation ne murekerete chi mangana mange ase page ya bosio engane iro bolitone ligoro yo maraiwe kya makia ODM Raila Odinga engane mwamnege gwateba Raila's game plan inyora na twara emerubeli ya eneriliye na bwatu murubeli gete sababu watani baye bazimyo moja wa Kenya kolengana na Odinga nigagendete gusingira buna nabwete chikura chobo choli bumwa koyeta ekera sangirretie sekerengo kyemeronge 5 na inye iguru yemya 56% of the votes kolengana muri gazeti na ruete plan yae gosumurubeli yo yengana kya aplaneti guchigokora kerobona atagitego chaka ngora asokubwatirania babwatani baye bazimyo moja wa Kenya asogokora mangana kubwatia lingana litangani mba aliganitia mangana a national wide rallies apart from Nairobi meetings on electoral justice set for other towns yani natagiteko enda chi county au
asugo kwana iguru yengane yiga yo chikuramna na kichiage tunende naki abweta sobo choli bwaita namba ya kabere tax resistance yo mtobreto no tabire kyare ne chikomuleka abantu bali batali kuruwe bango kulende kolengana Raila Odinga nigatagete ababwatani bazimio la umoja wa Kenya mba chikuruwe bango no nyangake ento kya gatatu product boycott anate to chikoranga ababwatani baya bazimio la umoja nande bali bale kumusira na komoko boko mba bese kuya associate ne chi enterprise chire chibwatara netio serikali ya Kenya kwanza namba inye international community na atagetenga na ki abarai betinze chesi kuba weneta kumubwatesia na gukora a poll audit ekera singirete nero lengo mubu namba isano mass action iyo nere gocheka the last resort to force government to yield to demands. We say a demands chiribara abaise gochakoboli that will be the last one we say enamba yo mwali kigima ase e plan yae igobana naro airubolito ekero Raila Odinga gotebanga amachibu yobochole bonene bumutinyo gatano na gatatu mwako yeta nigasogete by 10 chitariki 10 chumutinyo gatano na gatatu nyora nigara letu chitariki 13 to chitariki 15 yes lakini agotebanga chitariki 10 konya machibu asokire kolende ekiombe kyo bachole ne chimbe ba IBC gegasinyokoralia sengencho batagete gonchorana na gotorana machibu ayo nara irubolito asamangana asiasa kolenda mangana ndenkurwase kenyoro kia oyo kabero mwaziri bwechiseme Professor George Magoha oyo linyagusira ngana kibona abantu bataracha into terms yani bataranjira nanga maene omwaziri oyo mukoro nasire tyubugima korwase kenyoro kia Umiru Yala na Ahono Ratudi egotoka meya game sub county ase county ya Siaya niko bono bakumetie nga kiarenge bono muchi yo Magoha na kyonyorire ogwakwa okoneneiga nyora asensemo ya Umiru abuna ase ancestral land lakini asensemo gosasensemo ya Ahono Rutadi abuno ancestral land yo mwaziri omukoro yoli nyagosira kolende Umiru nonera gulito buli mubwaya kagacha enkayae igobana abanyakinyora abo gose villagers nigo bali no gukumya ngangi kyanyorense enka ya Magoha abana bakali gusira egesa kwekyo in 3 years basiririe abanchwa babo ayo namulikira bayigo asepeji akabere ne peji ya gatatu ntochikuligereria na ali Raila Odinga namulikira sepeji ya kane oyo minto nata bayigo ya Kenya Power Kenya Power nigerieti guchikomenta naende bese lyokuru ya botambe naende nechikomenta in a new proposal asangana yo ku review the tariffs igo kanya kwebekera nyange ekerege ntogia kwaniri gonjera kiregucha bayigo yo mtona kwanira iguru y'ababunge bono chibesa cha National Government CDF Development Fund cyanyara ko bachikubwatu kwa shilingi chibilioni 4 wochase chi constituency bono it's high time ababunge bayikiranie ali balirete chira bamenye kiagera CDF yanyara ko bagikubwatu kwa ensemo yechisemi ni mulikira sepeji amagega abwase state 6 World Bank help to build laboratory for junior secondary school ense ya Kenya wetere wizara yechisemi nigeligiti ko nyorobo konyi korase kyombe kya World Bank banyale ko bakwagacha chi laboratory asabana bakulige bakorera amangana aba practicals ayonkolengana no cabinet secretary Ezekiel Machogo yotabirenga bataite ko construct 7000 laboratories countrywide asamangana no grade 7 na barabu bago chikos ko report school next week baigege ntonkerege kyo wichaniyo mto Brighton nyomba enke ndueli yokugacha emebere yabatonyorira se county ya Meru Teaching and Referral Hospital nigebwate kerengo yokubugoli emebere 5 no moyoka iyo na capacity erengia asokubugoli emebere yokolende gwikabono iga mebere nigichuriranete ere mebere chimesato na 19 Ntebinga kibona sayo kale gente kibona kyaletiro bwoba asamangana yobo chenu bwa bantu bara around yabo 60 bodies rakibone bwata 319 gokolero manchu moligerelia there is a tunnel of death asensemo ya Nandi County ndochikuligerelia ngana kya bantu banyaliko bakubwatrani wekero bali kuya
Gusii bare gukora mining yabo bare kurigia gold ekero batatu basiretie obugima narayere oborito ase page ntangani Brighton no mwanchu murigerere buya kabisa arona murekeira ase page ntangani kyarana tokora murekero mede page ntangani ro mwanju bana togasomere page ntangani togotigera radio igo muregerete bune kyagera nero page ntangani ero mede nere bwata mangana amangi kyanere bwata ime igekana togosomere page ntangani tokororo igo twagotebia nene na aria iroborita sigasetia testan korende sian koirani asigasetia testan aria bechi ya gatatu kare murekerete na ngakibono yarakande buna former diplomat aba Kenya batatu nigo batokire babwata mamocho igoro ya Venezuela uyo nyarde kago sirio bogima bwaye kine kingia gendere nigo bono yarakande buna former diplomat na aba Kenya batatu nigo batokande na mamocho yo boiti obo Venezuelan keskeri kegendere de gota kwa samera mangini gara sebechi ya gatatu asebechi ya gatatu boigo ni murgede na kibono omo saja bwe miaka 20 a 20-year-old man ngaki suspect na niga itede babo mwabo litukira chimamozi na kibona go chigo ikigu ara korru mental test arrekana go se nare buye go se nigo bongo bwaye buka bwate ubichogetake go se gusinere ka bichogete erinda maujigo ikiwa se kambero Mombasa Prince Magistrate Vincent Ndege nigo bona rete hoda go chesa basigana na banyare ba so David erinde obotukibagendera lakini oyara alingoligwa oyo niga kora babo mwabo litiko lya chuma mosi omo amebererie endete gochiro nase county Ensakia Meru teaching and referral hospital nigo nere kwanira sebecha gatatu buna bono gochiro na kwemebere iyo nigo yaireire nono mosio acting CEO Pauline Gashelu gwate abuna bono korana mbabu ati asibakobeka meberende kyagare capacity na sarado te 60 kolende ya etanili ya bere menge ibono ya bere health hazard ojase county ya Ameru kera menge mebere roro ne eri tamanyiri unclaimed body yani eri banyene bamanyiri kyaga tangandi bamanyiri tangandi bamanyiri tangaboyire mebere kibono mebere yetemanyiri Kwanto tamaiti na Meru ene kabwate cemetery sinande batara to cemetery banando bare cemetery omonye nache go kire mu mubere nande kina geswe ayuni garase bechi gatatu bechi akane ne ile murigete na kibona aba Kenya nande achiko betere go soi koboko mabuko mono ekero Kenya bawe kare kobori buna ngochere Queen Chris percentage yuko 72.72 bata kitiba increase ko 72 baka 83% as a cost of electricity gobona na bera chikobeteria ba Kenya go soyo mabuko ojugwa kana ebese nyinga sense mo estima bune proposal yabo kurwa sense ya mangana estima ke ochigweta ebechi ya gatano ne murgede na ki amangana magoa nene bamurigede hamate ya magoa ngakibanya reba go siri abantu babo nande bono magoa nyate ka usiro mo wasiri bwegise omukoro bwegise mi bono family ni gendete ko korombia na korera mono ekaraba Kenya bandate gotoma engora yabo go chiase amate eyo nabasani beja gatano maboigo ne murigede ne miremo nyagosira Professor George magoa akorete hasensemo yo kwene kuna matem tari koibera monto tayo ko nyagara no nkira asiko tembo na koibera alenga matemo ngaki ya magoa boigo ngaki anyarde kako rorana onyare ga gosugumu moroberio o CBC curriculum based competence based curriculum kwene kibuna onyesugumire mpaka yaikire ase yaikira unigara se beja gatano nomo naramurikire emiremo magoa akorete ase ense ya Kenya keraringo mo wa serious ensemeri yechseme bimono sana so gotubekire ibuyeigo asenjira yubikirano kigima asepeje akabere bego ni murikerete igoro yo muwaziri oyo Professor George Magoha ngana kiarenge osena kia watu bwanchani nende ne kia muri ku gazeti ya begete nga former CS ada a love hate relationship with journalists yani nigata gete gento agekobe kwa se media egente kikebe verified naende kwanga no muri ku gazeti nkwererarenga nigarengo mungwana wanchete go keep time arenge very strict nechinsa onyo batumira a media invite nigakoba se anseme you 30 minutes earlier
ale bekirania etayarishe ngana kya ukwana nabaliki bamangani gona bwato bwancha nanese mwende nabwate love hate relationship nabaliki asibali twegete gukore gasia monekera chita se county ya Kisii baliki baito kurwa local media houses banyartko bakora twara enkwana nere maseye mon ende bamanyita mange na baba wa testinga na lenge strict samangana echinsa na ende tata getekendion report web na getaringe bana bakwanyorera egazeti y'ubwesomere asinchira y'ubwikirano bayige page ya kabere nige kworokinga na ki abairi na basani bali tukuligoro banyatwa bako mokondol amo rugyo nyagusira Dr. Barbara Odudu Magoha kerobono bamutarite kulinde kolenga no mulkiwe gazeti ngagote banga amate ose family ngima ya Magoha nigo tayare ose nigo tara come into terms ose tara njira nanga nyagusira nero onyale ko bakagusiri ubugima bwaye kolengana na Mr. John Obare Magoha oyonkolengi mu murumu abo nigagotebanga chinga kia kwanete na nyagusira nigamotebetie nga tinyi wetibuya kolende ningenderete gusabanga na bonda meki kolende natebete nga taiwetibuya ige bicha yo murugyo ye Dr. Barbara Odudu amo nabasani abairi bagendete ko mokondol litiko ligoro chinga kibegeta senka ya gutuka imeye county ya Nairobi baigo epeja gatatu ne mulgerete nga naki omo Kenya anyariko bakagwanchira na mamochonga mba kurumete chibesa cha COVID-19 asenchira yobokora korwa sense ya US keroba nyora chibesa icho bagacha sense ya Kenya na gukora investment ibaga chibesa cyarenge gokonya nako tange binyinyi bya COVID-19 kulende bakigurira kigali bakigurira mebogani menene aneno mabogani yo mukuru kwanga area karibu Palm Resort egotoka ime ya Diani Beach ngati yebinto Omokenyo yo aselieta Libani Alshaya anchiranete babwatranete n'abantu bande bakanyara kwa bawukuruma kibesecho ekirenga kialenge kubeka samangana a COVID-19 ayonara asepeji ya gatatu gazeti ya The Daily Nation bage peji ya kane nili mulikere talia irobulita sepeji ntangani ngana kimuraiwe kya makeo Demerel Odinga abwate plan igoronga na kiago cha kubeka umuraiwense Dr. William Ruto anyare ko bakagwanchirana into demands korengana na Odinga nigagenda to gusingira nigabwete ase chikura chi milioni 5 against Dr. Ruto chikura chi milioni 5 nagotebi na kiabangete ase peji ntangani kolenda samange nabo somera asenchira yoboikirano ase peji ya kane ndochinga na radio oyo Minto Brighton wikase peji ya kane nabonkora atigera abuga tumanya nande kogendera guchimotwe biya kabisa manju muri ndu watakaturanda sense mbere studio keto kwera ndanda tundende yakabira masekonde United Code Alhamisi botambe nigetoitwa kwanda igoro yerichi pero sara baje bomera no mu wakiri ngomera tori twense lakini ngengora sukanda ake ba kwanda igoro yerichi gore mbaje kwanda mange nene igoro ya rand dispute na waraje kwanda mu wakiri tukabikase studio tu akwari ni nyara igora gensa ya monenus nato kwanda sense mo yerichi tukere ndo atena ku extend Ensakia ke Ensakia watu jikora nanga kieko bara maete tuko ikakonya saa 3 turko manga kieko bara mpaka saa 4 tumanga kieko ben endorage bana mendera bakonyora na kwasukire goja gesonaka se kiri lakini tujikwenda sensema ya huduma tumanye huduma center tujikumanya na obuye bwa huduma center mborobyobo and bokun service kiko na kibole nga kibole tumanye na nge service kyo takire kwenda huduma center na benga bono mede clinic ngeroro ani ase chemist ngeroro ni nyagitari ngakyote ketegoji chemist ose ni nyagitari kora tangana akibantu tujuri na huduma nambe gasi yabo nererie huduma center na de huduma namba nyarengo bana ndo bode ndego zinga ya chete na bare ina position ndego they will let us know and by the way mbuya tumanye mete bintu mbiro ramo Kenya botamba tamanyeti korutwe gwete huduma center ya chire nera sekire county monto bado taramanyanga mbokora liboro byo bagwenera taenda nyore nande mbokora li wanginjokie kerwa ikire how are you supposed to be received nando korerwa bokora liboro buganire igombi yamono sana kerwa gicho kuika to sanga mange kigima kolinde producer ito Joshua takotatainga obekire pay bill number atagita abantu baende nebesa somurubulyo yasengenchonera noyomo aseshoye togenda tegotebya abantu ngaki ebwere besa bono mambia ekardo chukoro morobeli mubwiwe ikato kebishilingi chiri bwikome egento gokoranda isi sana yo to break ende gorangira na lipa na mpesa agenda sense meli ya business number
aribono kulika 51 54 50 in business number kerukwa likire ngo sabere account name account name kora usabuse ngiko tanga usaba gusaba business number business number kerukwa bekire business number 51 54 50 kerukwa bekire ali account name gusaba Ndizi kwa beka Ndizi amount ngoko beke 100 kerukwa bekire 100 mo ono rindi ngeto kuchabu no mathena kyo kwa bune mechenda kora gwatuma kare gwatumire ogotuma kwa konge na koko kwira libagari nene kuba umubuya semambia bone ngigoto koro morobero ngwatoro mondo 10000 eibona chiesa boniga na ndobwe bia mono bno mtobana gotebirigo na inde bno rochiga bwa TV yao paybill number business number na bero chikaine bia 51 54 50 account name Ndizi bno rochabo amount nemi machoka na pin ya karo kwa bekiri go gwasoire ase gosoli yega nyoranga gosoli ni yancheire na BCLB number 00260 2660 002660 eyunere namba yanchirito mucheso no certified gobono to bese gukumia to bese kuyamara ngego sole yabono nekene kare meta bantu banarete ko basiriria enda bantu banarete ko utwara chitanga tanga kolende inyore gosole ni yanchire kigima asengencho yukwibwera asenchira yoboikirana ebe kabisa bono gendera gutuma chies gutuma bese yo bwebwera asenjira ya bena sara na nina osoma SMS jibirisa tugirabo ekiarto kwenda kwirana magasito jikokorera atuma gusuka gochi bosiuka. Asante sana Okinyi Dismas ndo chakana chakira Okinyi Dismas nimanye chinde chiara serious simeye akini ngotoka chire akoteba following live from Igena Itambe Bosamaro. Mugaka Chris Ensakia from Nairobi Udhiru niko ndani kabisa. I love Ndizi. Hello to my #Princess Valerian Nyanchama, my bro Joseph Lazarus, Mary and Michael, my loving mom Okorokwa Dorcas Barongo, Shosh Salome Mocheche from Itangi village. Agoteba na wapenda sana. Irene Kwamboka agoteba January. January yene ntindi ayabona Tomase Bible kolende mbia mono. Nyakundige Kagu, count me in. Rebecca Magara following you nikiwa Bahain. Asante sana. Eric Okari omoigwa bwa Gichoncho agoteba good morning team Ensakia Sarah na Brighton, mark me present from Sugubo PAG with my dad Okorokwa Richard Mose, mom Josephine Mora, my brother Mosif Walter, Faith Walter, Adriel Bisera and Lena tuko ndani Ensakia Thursday hadi mwisho. Sijinero na challenge kurugoroiga akororechia jarara lakini Wilson Kenawa ngomokwana nero yo Wilson Kenawa soro kurobo basi nyamaji nyabite adhera pamoja hadi tamati then keep up the woodwork mbona sibali mwendere tutumaji SMS china semambi yaboniga ime yumurubiri ngati Thomas Saboka erengwa moteba Jared Orure Matureti nerengwa masoma na ngwa basoma Sara amba ndrede kanda tumajumbe ino manjumurire karoto kwera kura sanza studio ndo chisome asenjera yubo kanto skene on this TV bansu goma Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV ubwansu Gusii nigo bono yako nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV ubwensu Gusii. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Abuba Beire Asubu Bwenyubo Wetani miake merongibire Inseju munagitali obomo nene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii
na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye kyekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyu burwaire. Abanyagitari babuate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge. Nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyo Muchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chukeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyo Muchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresini Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia Bwegenire. Maya de chibasa nguru kugira mareta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi okeri tuko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko oli my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro. Amate ya Vincent Sakawa Mose nige kubabo ya obokonyi kubwatekana n'umwana bw'omunyaruka Sharon Mora Sakawa bw'emyaka 13 oyolenge osome kirasi kya 5 na 3 ase sukuru ya Riamukuowe Irondi Nyaribari Masaba yosirete kurwa senka yabo kitariki 15 cy'umutinyo y'omutangani bw'omwaka oyo rituko rya Jumapili. Ekieni kiaye nigo kere keigatwa neritukerio asirete kurwa sobo nigabegete t-shirt emwamu nerongi ya pink niga gukwana umunwa bw'Egiswahili neke Gusii onye kuwa mororire mwakirezimi tato mwabo ase namba enoti 52 ibere inye enoti 52 isano na isato ibere isano kianda gose enoti 52 isato isano kianda isano na ibere isato isano enoti isano nemo gose o akoroboti asegeteseni ky'abanyanyimbo keibacho gusegeteseni kende yonsi ky'abanyanyimbo. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwana mwanju muri Ndizi TV na nekaro rasensa mirende studio kado wakirambye mwana na nekaro jorto ya tengera aneko ba imeyo muruberi Ensakia bono mambiri tukorera misiri yitariki na 25 nemo edit koligi karo tore ime yumuruberi na ekaro ime yumuruberi ona libuya na litoko bondi karo abana ntura
nalito korona ni gotogendete buya semambi yaboniga. Yes, mwanchu murigereria karibu sana. Twarure asomotimo komoke karatongende to kumanyeria rasa magazeti litikulia rero utaraso kuchikwenyorera ekopieri ya ubwanchite kulende nchera toko ya kwana kole nginga abange nigo bagwisane kasenge nchonga nigo tukubika tene ni twabeka bunare asa magazeti ko bano tobese gusuka kulende chujumbe chao chiro chikana guchituma gochagiga studio wetera sensema ya online platform Ndizi TV News digital abo Facebook na ndi no tuli live na boko like you comment you share agara abantu bande banyoro mu rubiri yuga senchira yobekera ni YouTube boygo nabo wikalia you subscribe tiwe bago subscribe na indo share you like you comment na nyoro to muntu gitakumbolingana kinda kole na manyange pindi kenu gya chakire yens Ensakia ngamate yekara wikire YouTube wiko subscribe na ndo bekeke ngere osobeke notification igalia egere onyare ko baguko gutonyora usoko konyara mirobire ndonse bune guchaka somurobiro asigata senikia Ndizi TV tigatwira nasomuro asa magazeti yeri tukulera kurende timete gusondo tomire jumbe ndona badatuma keitato ke ndona badatuma za ba tomire tayare count me in with dad David mom Isabella General Gichana Lucy Bonareri Papa Antivirus asante kwa niaba yake Brighton Makoli asante kwa niaba yake Ndizi TV News Digital asante kwa niaba yetu sisi wote Kemumabu Ontiria Oparanya Wycliffe Grace Kerubo Zipi Slippy Petra Mokeira asante kwa niaba yake kiongozi Safanaya Onserio Esther Mora Sara Untita asante Jones Ondieki Heavy Papa Shakil agote have received God's blessings throughout asante sana yokoroko Kenya Dismas Teresa Kemto oyoneli shabikire itolinya otali gosuka korase county ya Irungu Kangata yone county ya Bakumoranga agote babwakire amonotole omwigwa babagetutu Thomas Ondare yoneli shabikire ito litana gusuka kurutwa chagete umurobiri bwensa kekora cyensama cyagekano bogetutu bwa masabo watching live my favorite TV station litukoligia ya Sara na Brighton beyamono sana Jared mtoto wa jirani akolika goteba tuned in have a blessed day Brighton and Sara along with Ensakia family beyamono sana kwani Muswati fan ombaso okonyora Joines Kangina aka Euphemia Mwamaiga mangi gokonyora David Kimori musalute kegima motebi tuko ndani na ende gokonyora munyakiro goitokoro kwa Kennedy Mirieri Gisemba mukwani kiandege ikomi bila kumsahau Cyrus Vitange asante oyo Jared mtoto wa jirani yako wakilisha kwa chinsemo cha diaspora bona Jared mtoto wa jirani mbiemono Joshua goteana nera ni Joshua nano Nadiana with Ensakia family Jared mtoto wa jirani Andika Joshua Sara Brighton na Joshua bora hivyo Joshua talala ni tutuo miti eria taria era Joshua ndirari tena along with Ensakia family ona Joshua radana kagarera kulikara ni nirorekana Joshua ambiemono Joshua na masabikeito onskwene kwene no murimi yumuruberio obwensakia bonmambi tiro nasa sema mwasito korre kawinsa to jamnyokire nyora kikoragensa ya monenus Sara nyangintita na chikoba numuwakiri oitase studio bakwandigoro ya mangana mangiro yeri chigoro ya ramle disputes na njike koraga chinsesa zo ndoji ni chiko chana bagani ase studio kendo tena Ensakia ro gato extend yake korwa sensa miri ya huduma center to yokwandigoro ya bakari ase huduma center mburu una wote kumayana service kijiko wa hofadi ali kanyakoba na kanyakoba tatarikina to korali chiko igo to kwanda kabena into tosuka ya tosuka korwa ase TV yao to korana sasa mema gazeti krombate gazeti ya testano na nchini ngombate gazeti ya The Daily Nation korende nganchire ndawe ikera keigo ekerando chepeji ya gatano bamurekerete nga Kenya yabeire ranked ko baseri bagari 13 asamangana governance index korengana ne company gokora ubutukyobu ya 2022 Mo Ibrahim nigo koroke nga Kenya bono yasukire yakira seribaga asechinse chire chigokora byasamangana yoboteneri yabeire improved yabeire ranked nyora chi country bo igo isano with the highest improvement nige ko include ya Seychelles and ya Tunisia Botswana Mauritius na Cape Verde ejina ichinse chi yabeire chi ko improve mono no nyeke
Kenya ki improveti echina jichi achabira se record aso mwako 2022 chinsa chinde nchirororo chiranire sasa mangana governance kuru mwako 2017 gati yabo South Sudan ntobwatense ya Central Africa Republic togatwara nonya Somalia, Eritrea na Equatorial Guinea echina cho chiaskoire the lowest asoroboti ururwa Mo Ibrahim Foundation abokanyorororenga ngieke Kenya ya kodre bitambokero kiebi mpaka yairwe libaga li 13 babunge bono nigo bagogete kiagera achibesa chia National Government CDF Development Fund chabekirwa sekigancha yechi constituency igona nembabu atigetamero kende yose mto Brighton asengencho chibesa echo chia soire nigo bagogete mono chingaki angani yuyaga yani tubuno yumintari ateba kurwase gazeti ya The Standard mega yo monogeli bwebunge Moses Wetangula gukwana no muteneri bo treasury chibesa echo chikanyara ko bachiku bwatu kwa nande ba extend retreat na induction yabo ngana kibago cha korwa bokorari nyore ebunge ya Kiharu ya yendi nyoro yara kodrebya nonyena babunge bande barachira mngana benchmarking igobano motokorra magendere kero CDF yasoire asikigancha lakini mbaisa negete ekyara kibase kyabwato kuduchinke bagate yabona kibase yatakere kibwato kuchonsi kyaro mwana bwa prate basali ya 10,000 tako ujiri bubere na ande achikuganye chine bagate kibase ekyabwato kutunge gonchira bwato kuchonsi na reju ya basi Vincent Maina na kare ko complain yabu osekurere yabagarote na ya Sara lende igende gatoke korage kwanango neke Vincent Maina batebanga Sara wacha ubaguzi usalimie chui ya babasi gake chui ya babasi I think tukianza ejuri duaja kantu wa commission lakini nande bona kurwa to mere SMS iga na kibone chui ya babasi gwake in fact chui ya babasi good morning kurwa basansa PG galia arafu lende Jared mtoto wa jirani oirane iria goteba Joshua Kampole gake Joshua gaki you are the leader for Ensakia family igubu yarende Joshua ane kiongozi wana waitabire waitabire juri bono Joshua juu ya basi bono koraki ganyako peke tuania ngabwe juu ya ndoje tutakuja okwebo tukarokweba ngoyo lakini ndoko inyorede juu ya basi bono kanyako erobeli apo kabisa torne juu ya basi wigije tu bwadere tuani yes bia kabisa asante Jared mtoto wa jirani igono na aligiriti otebere Joshua gaki naye mamba naye kiongozi wewe ndio kusema yani kiongozi bono asante manganande na alitwateba igoro ye county ya Meru bune mocheli egosenkendu bugoriti mebere gwetanie kerengo ere unclaimed capacity weneta ko bugori mebere 50 no moyoka bone bugoriti mebere chimisatu na 19 eyibone koleta okogosereria se afya yabamenyi bamenyetange amone Meru Teaching and Referral Hospital ayonkolenga no CEO Dr. Gasheri Kidhiri oyole gukwana nabaliki litukoligora karagotebanga gake bone tusinyire ngitogokora abantu mbarachicha ntubwate county yasinyire go dispose and na babara dispose nyara banyene bagoja acting CEO yes thank you very much okoroka Dr. Gasheri Kidhiri yeah tibono ngira nase beje komiga sedia destana nili murkedena no taxpayers yani aba Kenya ikijigo bedereri anga 75 million niyo yutumeka aseri treat ya babunge bali barase county ya Mombasa igone taxpayer na ndere komia sense ya Kenya ekero mubuga ko nyoro chiribu komi kila lituko yego na allowance chiribu komi manje bali yangu chinyorore ono nde nabere gonto abajorete tikabatokorere emeremo bono egento kende sana kura boli gaiga ke go mai ko endra it has moje umubunga wako 10,000 sitting allowance lituko iga nabekera maguta nabwate bodyguard nabwate kiregen bono akia tokorera magenda nan tuonde bonoje nande naroje na ababunge ngwe ababunge mbe minje dak lakini induction ya yale ngali mbali mpaka bagumendeb apa nje kai kero ndete kusukuma bagumendeb na barabu women president ba egu ya assembly yabo ba kore bintu byabo baraboka ikere kero bale ngali ngi ba kororo ikera babunge kero ba kariko tera jiwa sia CDF jizwe barona fama baramtora bakagoma barabone bakirete kose babwatisi abana goma nabo baraba bwatesi okoba barabuo ekiti kiabo women rep ngaf
na inde liba umera no murai bwense State House na aba mentere kiti keliko 2 billion go 3 billion mba menterwa bona bona nyole mbaba bwate sittinga lakini yar ka bona bunge ba boycott rio mugutano yobi bonsi bari ko irena gosena baro induction yabo neta kiriko bona basuba bagumende barabo badari go twara induction yabo yo kabanyene bona bagumende lakini baba rireko ba National Assembly that one have to be looked upon na baro mbangwenete ko bakando boga na barabo egere banyale ko twara induction ebagor kwa bajumbo mai na county MBs bona ebago era basire bai ngakiro yini nganesa tigabaro si bill. This is why bale parliament the parliament eba legislate they make bills yani they pass laws man tigaba make richikelio every bill yebe discussed na baro baba independent turi kwande chimatata sensema ya sasa na magendero lakini yasimbe ona ibine semeri yao bona compose message ile onda ngakiro ja basubadi bali abagumende barabu eba kwenda saba jumbe no bali maga tinde sistema ya bangir bobe lakini no bale maiga abako boycott na baro bakira ikasi yabone lena baro bako induction yabona bagumende bachira sense mugere to siko tabana omuraibu enso rangerie bagumende nigo bako genda mariko na ba MP bako na bona bagumende lakini ekero babwate mikutano bagenda ekindo duri ritko ya jumata lakini bana bakenya barabu nigo bago nigo bandete ko taxpayers bari bako ne bango nigo bandete ko mia amano obwamate gati ya UDA aba MC ba UDA na umugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja ni gobarakana na mbubwato botutukano wake ane asobo koreliwa ya se county eri ya Nairobi beje 12 ni marketena omwabiso ya mobo banyanyimbo ni gobona nyarire ka kwewa 3 million ne kambero magega yoko roba dismissal go se yoko ruswe gasi maminjaneri chiko mwaka bujirubere na 10 na kianda ayo naro amo rekeira sikasiti de standard baigo ase gasiti ine marketena ngaki oyo kabeire omo nyanyimba sensemo ye manani na kinere ago cream ose ago te abuna nigo abututunere asenjera yobo tutukanu ase atagete bona nyarga kurenu wegas na nyarga gwakanwa chibese chiria nyarga utukuta asenkaki yintambi ngate na abuna ngo korra mangaseti yiskurare kyana mangare asikasite de standard kolende karore nyore ko biao na bore somere asobugari bia mona sana Geoffrey Sure kurochin semo chia Somalia agote basara na Brighton leo nimechelewa kuamka but nimeamka sasa. Following you, have a good day all members of Ndizi TV, tuko pamoja mbia mona sana kerokeni na boko nyorwa lakini ndiki wasoire aijalishi wanasema better late than never asepeje 14 nemuliketenga na kiomo governor we county ya Kiambu Kimani wa Matangi aro bereti kucha konyora gosekore 7 billion in 2 years plan elie county ya Kiambu nyareko bakego saseria bega sepejene malkerete corridors of justice abwa somo sacho yomo uye gotebaka no moiteto mwanchoye olenge first year umwaka olenge first year umwaka eta ochakara chitariki 19 guika chitariki ochakara chitariki 25 ne mo December Boxing Day weika 31st mutinyo December nigo Ezra Kepkemei akagire kumuito mwanchoye uyolenge omwanafunzi first year olego kora bachelors as a university kolende karege tuguna ndeli tukolie karege tugubosibwe kegambero naende litanga nanchera netenga na moiteto mwanchoye kolende naende igaro lekanete go chenchibirengere libyaye gukana ngainche timoite timwanchone ndagasabe kegambero kemotige asoke kegambero nkya mwanchere taboigo gekamoe bond shilingi chiri buchimeisato with the similar assurity egere anyale koba obutukibagendere gokorwa timeti nkyo mondara sabere bond nande kero monta kwanle litanga ningana akoleteki nanda sabe kigambiro ande ngate tugo plead buya nanda anchiru atebenga bono kirina kwanete aya ekebono na kiekia tinkoleti busali obo lakini na bora nyori itabete for influence usaga te bitaba bono lende uiba nena takira ndara chunguzwa ngakire ndenge tiwe wakili ga gochana muboli ngaki ne anchiru monto kera kwanire ene kirene tio boiti and after some time andacha atebenga ya lidi na bora nyori lidi ne ago de na go serre tuwe nina nabo ikambero metna bakirego
Abo kwa unande second thought yoro nage mete kambiro kwa kigeta evidence investigation yekoru ama tuko na bakwa karukana bokerego. Mangana makongu yani sheria ne bwata mangana ni musumeno mwanchu muligere na bakwa nyorere gazeti yo ororenga na ki asa mangana echi county page 21 ochikoranga na ki ese county ya Wajir bona abantu abange bakabwata uburwere bwa cholera oserisa beso osekipindupindu nakibone serikali ya county iyo kali gusaba bokonyi egere nyari ko bakigutanga kwambukira ku burwere obuiga nyorani ngo bakoleto gwetera obuchabu machabu nini ande na bugwita mbwaroreka nta county ya Kiambu karoreka ne county ya Homa Bay kulinde merobeli nagenda tukubekwa nturabo igura inde bwangoiga utatiga twabwira se county ya Wajir na mangara samangane echi county abokwa nyorere gazeti ya wesomera senchira yubo ikirano ekarondo chinga nongo kulira bo asebono kulindo paranya Wycliffe agota count me in from Nyamira bo Samaro Dismas Okinya gototumere kebungo ge Isaiah 25 verse 8 agota the Lord will swallow up death in victory and wipe away tears from our eyes. Condolences to all families who have lost their beloved ones. May the Almighty Father give you the peace of your mind. Bia mono sana agotote bikurwa sigitabu gia Isaiah. Bia mono mwanju murigi andra utobwati asenjera ya bete tukunyori asense melio ruenyi. Tukunyori tokanda asense mesturi tokwira nanda agote igoro ya manganali IQ. Oiganda agote iro ndate no mwanju murigi lakini turaenda na Oruenyi ndororo nyuma tutarakora gosemaga tutarakora ntatero makutana umuntu berioyo ne ngo atoro monto 10,000 litko liarero bono muna twabekirwa abwa ne producer ito nigento korangere kike nigo kogenda lipa na M-Pesa business number 515450 kero gwikirabo rende account name Ndizi kero kubeka abo amount ne mia moyo kero kwabekire na account rende Ndizi elieta kuri kalia na liekro kwa likirbo no to mebese ya ebese yemia oko tuma kwa okonge na kuwo kwera libaga lioko bumobui igasi ya bono genda gutuma na waja gete na bogo tuma ikiari director yokoru enyore na ya okiambe ni gabekire maramange ne redro egwakali intwekere dro ya toire kiaraga igomede yariko bana rende na ninchi na rwake gende kitangana iro moirione angatwa baire ustanga twaira abaire baitu lakini ende bono boiri mboyo oboiri ora akore mborobyo no kugenda sense me ya liba na M-Pesa business number 515450 obeke amount ne mia na account name Ndizi kerwa bekirego rendo nyare koko bomobui aboko bomobui to siereri kuri kwao otekibirenge na bono ngo bwande na bora abuya seri tukulare ngo atoro umuntu 10,000 mambi yaboniga ebintu bikongete pa Rojena mintekra bia kongire lakini nywa 10,000 jangete lakini nywa 10,000 boni gomanju morire na boko rusuna ne ripora aliengoko tapigia mwili pole wenda bwe turiti buye siringe chiri bukianda na boko kwaliri gintu gitari geke igo bano tobese gusiereria uno yominta kebekire byagenda gari ase M-Pesa lipa na M-Pesa se paybill business number beke 515450 account name Ndizi buneri kirega bwigo amount ne mia ya mochu twena senza mende studio seda ke ya moiga kertoka nyetonya kobeko ruenyiri wao edrero ngo korwere igonto busemere tuna nkobore gati yaba bui bari babwire se toka chake tomoroberio yo ero korarigwa oiriyate otume anyamara 10,000 ogenda goshiriki ase gosorito de twena senza mende studio to kwerna tori SMS chino na tokotenga itusko kerto yo teigoro ya IQ chinse mjina gotebi inye gotoskere on this TV wansu Musi.